Bra, Magnus. Jobbe, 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 jobbe! Og fra meg! Fra meg! Ja, bedre, tror jeg. Akkurat. Oi! Nice! Oi, Mats! Haul! Skitegodt! Det er faen ikke. Ja, ok. Ja. Dotsa. Oi. Mano. Oh, du setter bak på. Greit, sett han. Ja. Bra, Misha. Ja! Okay. Franke! Oi! Oh! Han gør sådan noget! Pff. Oi! Sådan er næsten. Randy! Randy! Oh! Hvor faen er til beina, ass? Da-da-da-da-da! Åh! Oi! Okay. Ouch! Kom så! Oi! Franke! Ja da! Ja! Oi! Okay. Obama, hvad er det for noget? Er det rod? Oj! Nej. Nej. Fy faen, det var dårlig. Rett. Oi! Wow! Okay. Oi. Det var mye bedre. Åh! Oh. Der var den. Hahaha.
Ah, nice.